Олус сэргэх конкурсу билигин көрүөхпүт. Ол курдук үгүс дьон сэргэ бу конкурстан үөрбүт, көппүт, оннуттан сэргэхсийбит буолуохтаах. Ол курдук Чурапчы улууһугар Алексей Бродников аатын сүгэр Төлөйдөөҕү Аартык норуот айымньытын дьиэтэ. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин өрө тутар соруктан симэммит мааныкай диэн бэрт сэргэх конкурсу быйыл төрдүс төгүлүн ыытта. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Хотон күннээҕи түбүгүттэн аралдьытар, сэргэхситэр, симэммит мааныкай куонкуруска сылтан сыл кыттааччы ахсаана элбээн иһэр. Быйыл республика араас улуустарыттан 25 симэммит хороҕор муостаах кыттыыны ылбыт. 2019 сыллаахха бэйэбит нэһилиэкпит иһинэн ыыппыппыт. Манна конкурска былыргылыы хаартыска бэчээттээн таһаарбыппыт. Онно бу көрөөччүлэрбит кэлэннэр көрөөччүлэргэ лайк түмэппиппит, сүрэх быһан онон сөбүлээбит ынахтарар куоластааннар Алексеева Анна Серафимовна бэйэбит нэһилиэкпит олохтооҕун, ынаҕын талан ылбыттара. Дьон сэҥээриитин конкурс ылбыта, онтон эһиилигэр арай эмиэ нэһилиэкпит иһинэн ыытыахпыт дии ырыттахпына пандемия буолан хаалар. Ол кэмҥэ дьэ аһаҕас конкурстар үөдүйэллэр дии. Ити кэмҥэ биһиги аһаҕас конкурс гыммыппыт. Ити сыл Баайаҕаттан Оотой уонна Тоотой диэн игирэ оҕустар кыайбыттарын наһаа үчүгэйдик мотуруос таҥастаахтар этэ. Онтон 2021 сылга биһиги улуус иһинэн оҥорбуппут. Ол биричиинэтэ диэн туохха этэй диэ конкурспутугар бирииһэ биир тонна от уонна биир тонна зернофураж Чурапчытааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениета туруорбута. Ону бу транспортировката ыарахан диэммит уонна бэйэбит бу нэһилиэкпит улууспут олохтоохторугар кыайыыны ылан от эбиннинэр диэн санааттан маннык конкурс буолбута. Быйылгы конкурска кыайыылааҕынан Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыкытын олохтооҕо Степанида Иванова биэс ыйдаах Мичийэ диэн торбоһо буолбут. Оттон куоластааһын түмүгүнэн Ытык Күөлтэн Василий Захаров мааны ынаҕа кыайыылааҕынан таҕыста. Бэйэҕит бары сэҥээрбиккит буолуо наһаа үчүгэй Мичийэ диэн ньирэй, хаха уонна Герафорд булкаастаах эбит. Бу боруода ньирэйбит саамай интэриэһинэй диэн ийэтэ икки сыл анараа өттүгэр биһиги конкурспутугар кыттыбыта. Эмиэ үчүгэй баҕайы кыраһыабай баҕайы этэ. Онтон быйыл этэргэ дылы поколениенан кытталлар диэбит курдук буолан таххар буллаҕа дии. Тэрийээччилэр бу күннэргэ кыайыылаахтарга бириистэрин, бөтүөнү уонна баалынайы тиксэрдилэр. Эһиил эмиэ бу конкурстарын ыытыахпыт диэн эрэннэрдилэр. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Дьэ маннык тэрээһиннэр ыытыллаллара кырдьык киһи сүргэтин көтөҕөр. Онно сэргэхситэр дии. Сэргэхситэр. Онно били тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар, сахабыт сиригэр сайдарын туһугар бу маннык конкурстар тэрийэллэр оттон биллэн турар олус үчүгэй буоллаҕа дии. Онно бу тыа дьонугар, тыаҕа олорор дьоҥҥо эмиэ сэргэх конкурс буолар. Оннук. Кыайыылаахтарга эҕэрдэбитин тиэрдэбит.